Len lo lagi. Ola ke ho. Tarsan mun. Toleng lo lagi. Hitung cucu nalong kenang sot la tai ison lo. Dei ano bari. Dei. Pongrong lo lagi dei. Pongrong. Par bang ke hala kini lo. Dah, koi bir. Dah, ini tumlo. Alang litum do aron barim Dengau aro presiden besang fonilin pensuro iglo. Epen alang litum yet council presiden tirang sawo panda churu iglo. Alang litum kini dak niliriang sandar long silrong poro long la sodim kangwai ponopot churu lo la penilitum da chera dumlong lo. Asi pamukan alang libe sango ke pu. Kisuman aklim dolang pini epon thakte lo la sinilitum kemo 15 Agosto an sinilitum ke ington je hathemanon chiklo jon arbe doiglang apot asinitum rig bom po epon bom po asi initum bang dak bang ke pini si pangcheng ponang kok lo themanilitum dal andin bang ke tu kong da panang kok lo asi pini pensi pangcheng poning lo la si remaining ko ma ke pon pe bang nilitum epon thu po up to 15 Agosto an hingpirong ta epo un an ke palir sengi bang sinitum boi po lapen nilira phang kitu nengi bang la puhelo je morning kreng apor bang mongwe apor dhu bang jete jen me bang nang kai pipi delote dake successful positionally in pen matha iglo apeni litum bang ke unan ta me dake protection duty ke dupo asi anpar ke rada tum nang situ dun operation se kenang sotlo asi pini dak elitum kecheng pon apor bang nin hin pen dani rong piglo lang tum ban suri ka dom pajri iglo lapen anso se nile keturu kang tung bang itum cm sa polang litum kecetong nampeni le funang lo filo ni le initiative deng filo rampapan lo pinian ke aklim kiri ta apornang ko masih sabso apornang ko lo masih laso nang litum kemang ponak am long bang nilihin pendame forest department benun an nang kirap nang kitu duni Kacuru sigang tu litum manping ado kerbiaran berma musurum MIP chief patron lapen CM kerbiang tumus council lapen MLA akai Dr. Prilam Rohan langli kemang tepik lo ati karbia khaya tumke aron barim tum chokri chu phejo tumke ini theng so lapen lo langpong kan tete itumaron ajutang ke chokun e lapen ke plengun e laso ke mang pensi pini lam chedon ki chedon pensi tumnon kenang patir pipon kadu kawe keri kalam lahai kadu kawe nang patir pipon ake hai Rajan Ropi ACF dak Western Range adok muka lapen dak den aron barim kaki ke jomai mai kupen kong chumbang lang tumpen patir pipon sipini labang so sayang deng polo jasemer labang ke ladak chot pogali latung orkar biang long la chot kali no is angbong karbi tum konat sige doma chokri chu karbi tum konat sige doma labap amung ki e bangke tum chihung nangji lapen ir che ponangji athe ili tum bangke non ke rong supi nang ban tangbom lo thengpang lahai ka do ka biang ton atano ke rong chuki no churang bom lo lahai asiga son jong siawi plote karbi anim rokom bangke rengon energy lasi kaita pulo thengpi rong kereng son thosi ili tum limta pareng er nangji palir sensang padogar nangji lasi non ladak nangkerai kompi ladak forest department atum non nang patir pipi dono lason si along kape di malong anta east west pupelo konasi chauti chu phejo tum ke doma ladak sikar kilong asigason ar chekar jang penceng lok lore lucin lore penceng lok la kinangji ason ana bangkil tum kichar ji bangke tum ken kam che jor ponangji nasi pini laso ke mang pasi pini dak along kape som ilu tahai mini sita ni tum birtalong nun dedalang posi pini sini tum bangke atumu ketok ching puson sini tum chip pupon dalo khampang pen rat kaching ri pen pupu ni hang ni jang amul kaching ru pen la karbi tum akai kakli ka phejo arona tangalong kaching thur ponje phan ke e karchita chihung nangji ka pawir bangkali chihung nangji thengpang ta pareng nangji pu laso kemang bangke pini chokri chu phejo tum pen bangke pini hampang si pen ni hang ni jang amul kaching ru pen pu bangke pini apurki mo ketok lu pusinili lakha damlo lasi rata panla si pachini la ransi lam kita pini penangan ke babamung pu nilitum ake sarsar tumpen chingwa chingsan pen alis nang pilo la soteng pen penangan ke dak e ponong lo hongrong arhi inghet tarsing chorleng lurop mirtaksu chihilubor bancok lurupanci
aso bang lo labang ke lapen luru kithe lagi luru phak ok tapu lapen kai phota e lo la sopen la sopen akaprik ta ilitum dulang ki iponai ta lapini bang iponong la theimu arong du ichiria rong tamsi rong lutara bang ki iponong lo kuibir iponong lo anama bithi iponong lo longle chorleng iponong lo hijung rong mute iponong lela mengsuri rong iponong lela chektiri e long lela tulihi e long lela mirang e long lo apen bongkrok rong e long lela lasi ki ongdung la soli sating pen ke ki ongdung athi bamung si e long lo la supen monon phi non up to 15 August an mang ke i unji pu sialang li Asia bahim penta pachini pono la sinili tumta pini ke e ponong le ba mamunga putak ta nil tum ripon bompo pini thap tame dong hap nilitum a member klemang putum tame pinang anwan lo aku munon pita la son si ribom si wan bompo e pon bompo la son si kemat hapon